Si, e positieve lijst ta algo ku a wòrdu inkluí den e five wave model tambe, ta remedinan ku ta bai over the counter ku entrante 1 di òktober vários di e remedinan ta trata di werkbare stoffen ku tin diferente remedi ku e asegurado mes lo mester kubri. Un ehèmpel hopi simpel, básiko, ta paracetamol, ku awor ta wòrdu kubrí dor di AZV, ku bo ta hay'é over the counter, ke men e asegurado mes por kumpra esaki. Ora e asegurado kumpr'é su mes, e ta paga 2 pa 3 florin, pero AZV, ora AZV kubri esaki na botika, AZV ta paga kasi 16 florin. Esaki ta akuerdo ku nan tin di receptregelvergoeding i ku nan tambe a wòrdu identifiká hopi algun mion florin di besparing, pero ta importante pa menshoná si ku aseguradonan ku ta medisch chronisch ziek lo mantené na tur momento akseso na nan remedinan, pero nan no mester haya un verwijzing si di nan spesialista pa e remedinan ku nan ta usa pa atendé ku nan malesa keda wòrdu kubrí. Ke men nos a perkurá, ora e positieve lijst bai drenta na vigor, esnan e grupo vulnerabel, ku ta e grupo ku ta sufri di malesanan króniko, ku tin nesesidat pa keda mantené akseso na nan remedinan, keda na tur momento ku e akseso aki por medio di e verwijsbrief ku nan lo mester haya di nan spesialista. Dus esaki, e kambionan lo drenta na vigor entrante 1 di ougùstùs. Esaki ta konforme e five model ku a wòrdu presentá den aña 2020 kaba, ku a wòrdu kompartí ku Parlamento di Aruba tambe na vários okashon, ke men no ta algo nobo ku a wòrdu disidí riba dje, sino ta algo ku a wòrdu posponí i awor si e ta bai.